Khazih sungah u le nau, nu le pa, pawlpi mite khempeuh i dam kim hiam? I dam kim hiam? I dam kim hiam? I lam a dam lo a ci kiam mawk le na. Bang ci ko na dia. I bang la na ia. Sia naipihna tawh dam lo i tu ba i om i tei ta zongin, i puak khop om tei ta zongin ah, Topa'n biakinn tun biak takte dam hang cih dih mai lo dia. Na upna nang damsak zo hi. Halleluiah. Biakinn tun khit teh i up nak leh Topa'n damsak dih hi. Halleluiah. Tuni a hong pai ute naute khempeuh tungah Topa thakin a thupha piaksak ta hen. A diakdiakin ah i zin thak zin ahi, Pastor Isaac ahi zongin, Sia Hau Pi ahi zongin, Sia Kap Tawng ahi zongin, amaute tungah nakpi tak lungdam hang. Ina, amau hanga hih lai munah kikhawm thei i hih manin nakpi tak lungdam hi hang ci-in ah lungdam thu ko hi hang. Especially, I would like to give thanks to our pastor, Pastor Isaac Chi. Because of him, we can use this church. We can worship God. So, Pastor Isaac is our spiritual father and our church father as well. Thank you so much for your coming and your participation on the third anniversary of our church. So may God bless you and your ministry. It is our prayer. Thank you so much. Lungdam mahmah hi hang. Sia Tuangte, Sia Hau Pite zong pai thei nakpi tak lungdam hang. Sia Go Tuang pen u zong na sangah pai eite man tungah zong lungdam hang. Tungah zong na lungdam lele ci-in ah lamen hi hang. Tuni in ah i hun gelna sungah stewardship emphasis cih khat om in cin. Tute leather jubilee cih khat na om in cin, calendar sung nen leu cin. Speaking appointment sungah maw. Leather jubilee a cih tawh kisai tawm khat gen nuam ing. Leather jubilee a cih pen, leather a cih pen savun a cihna hi ve. Savun jubilee cih pen, en la savun bawl kei dan. Den ciang bel a vun khawng ne thei kha ding ci ni maw. Savun jubilee ci hi. Jubilee lakah a lian mahmah nam li in ah kikhen in ah, kum 25 jubilee, kum 50 jubilee, kum 75 jubilee, kum 100 jubilee ci-in ah hih teng bel a minthang deuh hi. Kum 25 jubilee pen bang kici a, silver jubilee mate, silver jubilee kici hi. Kum 50 jubilee pen golden jubilee kici a, kum 70 jubilee pen diamond jubilee kici hi. Kum 100 pen bang kici a, centenary kici maw, centenary jubilee kici hi. Tuni a kum 3 cin jubilee i cih pen leather jubilee kici in ah savun. Den a i gen silver khawng, golden khawng, diamond khawngte sangah a man tawm zaw savun. En savun ciang tawh savun to mahmah zel hi. Tua ahih manin ah savun bangah a to dihte i hi ve. Ai a lauhuai mahmah khat ah savun pen ui in duh citciat in ah. Kei pa ka hi ve. Tua ahih manin ah ei tua i kum 3 cin jubilee pen ui i duh jubilee hi in ah. Ui pen Satan ahih manin Satan zong haza thei ding hi cihna hi. Halleluiah. Tua siam din Topa'n thupha pia ta hen. Tua khit ciangin ah stewardship cih khat. Stewardship emphasis ci-in ah i hun gelna sungah na om a. Stewardship a cih pen en sumkem tuh ci ziau hi a. Sumkem hi lo hi. Sumkem zong hi hi. Ahi a, sumkem bek hi lo in ah stewardship cih pen neihsa kem. Ei neihsa mahmah lah hi, mi neihsa lah hi, ei pumpi mahmah lah hi, nate lah hi. Tua pen kemna pen stewardship kici hi. Bang hanga stewardship kisam hiam cih khat tuni-in ah i ngaihsut ding deih ing. Ebenezer ci-in ah magazine khat i tho a, Ebenezer a khiatna pen gualzawhna mualsuang, huhna mualsuang na ci hi Lai Siangtho sungah. gualzawhna mualsuang, ahih kei leh huhna mualsuang na ci hi. Tuni a eite gualzawhna mualsuang phu Ebenezer Magazine pen bang hanga hih gualzawhna mualsuang phu ta? Zawhna bang hanga zawhna nei hiam cia? Angtang taka hih mualsuangpi khat i zong ina bang i le pen suangpi suangpek khat a kiphut dih zen ei ve. En tun magazine laibu khat i phuh pen bang hang hiam? Bang teng sem i hiam? Bang a hiam i gualzawhna cih tuni na i ngaihsun kha hiam cih khat i phawk ding a ni. I thulu mah tawh kizui in a, stewardship tawh kizui in, stewardship thu a gen nuam in a sa keng in a, yang tuni a i hun dia a mai tak te le tua i Jubilee, Leta Jubilee zong tawh kisai veve ahih manin a tawm khat hong gen nuam hi. Stewardship a cih tak te bang teng kem diam cih leh a thupi penpen a stewardship a i kep dih pen ei pumpi mai lo diam a te. Lai Siangtho in zong na pumpi na it bangin na lawmte na it in ci te, ei pumpi bel it hamtang dih, pumpi a it thei lo liangte bel mi hi nawn lo dih ei maw. Dawi suan mah hi hamtang lel dih, na pumpi a it thei lote mah. Tua bel i pumpi it dih, i pumpi kem dih. I pumpi bek hi lo in i pumpi sungah a thupi mahmah i lungsim ngaihsutna pen kem dih hi hang. Tua pen stewardship ah a thupi penpen, mihingte nuntakna zong a thupi penpen. Lai Siangtho sungin zong bang na ci hiam cih leh i lungsim pen, lungsim pen khem hat mahmah hi ci, uk hak mahmah hi ci. Leitungah i gal lian penpen bel i lungsim hi zen hi. I muh theih loh, i muh mawh, i muh theih gal a tuamtuamte, thauvui thautak a tawite sangah a kihtakhuai zaw le a uk hak zaw gal pen, a kep hak zaw na pen i lungsim hi. I lungsim. Tua dan mihingte i lungsim i kep zawh leh tua pen mi hoih kihi. Lungsim i kep zawh kei a leh mawhna. Tua na lungsim thupi hi. Tua khit teh stewardship ah bang om lai hiam cih leh everyday living cihna, nisim i nuntakna zong stewardship mah om hi. I nisim nuntakna i kikep diksa. Tua teh talents cihna, siamna, Topa'n piak siamna. I siamna pen kem ding, kem cia, kem lo, kem lo, lei sunga phum liangna zang peuhmah lo cih bel hi lo hi. I talent, Topa'n piak talent pen zang ding, zat siam ding, kep siam ding pen stewardship hi. Tua khit tak teh i hun, time. Stewardship ah time kihel lai nang hi. I hun kem ding. Hun i zat theih loh manin i khanto zah ding kikhangto lo a. Hun i zat theih loh manin i gualzawh zah ding kigualzo lo in a. Hun lap lo cih pen a nunga delh kul mawk ahih tak ciangah a zekai hi pai ve. Tua man hun lap, i hun kep ding a, i hunte zek thei ding. Lup hun a om bang man lup hun a lum ding a, tho hun a zong tho kul. Tho pai a kisap leh zong tho pai ding. Tho hak a kisap leh zong tho hak thei zel ding. Ahi hang tho hak pen kei ka ngeina hi cih bang mawk meuhmauh a, tho pai ding khat hong kici leh kei hi zo kei ning ei cih bang tawh pen a kingai lo ahi ve. Tua manin hun kep siam kul hi. Mihingte lunggulh pen a stewardship a pen sum mai ve maw. Sum zong money, money. Stewardship a money zong kihel hi. Tua manin a money, sum le pai. Tua manin hih bangin a stewardship a i kep thei ding a thu nam li nam nga bang a tomin a en ni a dang tampi tak zong om in cin, inn le lo kepte khem zong peuh zong, neihsa lamsa kep zong stewardship a i tavuan hi. I pawlpi sung bangah hih pawlpi i van neih teng khempeuh a kemte stewardship kici se ahi ve. Tua sung pan treasurer a kicite na sumpi kem in a, stewardship teng pen sum bek hi loin a dang van dang khempeuh le ei pumpi mahmah zong pen kep kul. Mihing khat ciat khat ciat pen stewardship dih ve hi hang cin a, nambat khatna i kitel ding a deih ing. Tua manin a hih i neihsa mihing khat ciat pen stewardship i mah bangin, van kemte i mah bangin, tu i van pen a hon guksak nuam om ahi ve. A hon susia nuam om ahi ve. I inn i lo pen gutate nong luh thei. I cia, bang ci dia, gutate bek ahi lo a, gutate sangah kihtakhuai zaw. Mi inn sungah a kilangtang mah va lut a, tem khawng tawh, a ke thau khawng tawh hi a, i tengteng nong piak kei leh that ding a ci pawl zong om ahi ve maw, damiah ci mai ding hi a. Tua bang dan in ei neihsa pen deih gawh, hon susia nuam tampi tak om a, tuate khempeuh pen i gal hi. Tua sungah ei neihsa mahmah ahi a, ei neihsa mah a susia thei penpen bang hiam cih leh i lungsim ahi ve. A metbawl thei zong i lungsim hi. A pungsak thei zong i lungsim hi. A zang thangmang zong i lungsim mah ahi ve. Sum bang khol thei lo i cih khawng pen i lungsim a uk a uk zo lo i lel hi ve. A khol thei pianten a uk zoten lungna bawl ahi ve. Malaysia i om pen, Kawlgam a om laitakin a Malaysia tung leng pen cin siman keng bang hau mahmah. Hih teng hih teng hih dina kha khat a ringgit 1000 bang sang leng Kawlgam sum a a teng hi mawk hi ve. Hih tawh bel Kawlgam a inn lam zong buang lo ni a. Ci phiangphual vial in tu ngimna tawh Malaysia tung. Malaysia tun tak ciangin kum kal khat sung bang bel inn lamte tawh zong hoih taka kizom kizom in hoih taka hong ngiang. Na zong sem thei nai kei ung, ka sem thei peuhpeuh uh ciang hanciam nung in cin. Nasem ngah ma pen lungsim hoih lua hi ve. Cih ciat se. Nasep hun ngah pian le inn lam zong te, inn lam a te tawh keu le sum hun kha kon ci tel mah de ciang ho dauh ning ci. Inn lam zong tong keu nang kikhai to pian. Kha khat hong pha to, kha nih hong pha to. Tawmtawm keu lai sa. Pongmana kha khat ciangciang zang. Kum khat hong pha. Pha nawn lo. Koi lam tung hiam, inn lam a te nong hopih mahmah kei ve, ko la khawng na ding thei kei ve hong in. Nong kan cih taka non kan. Inn lam a te la nong khak ding la va. Buk cih taka non bu. Kum nih kum thum pha. Inn lam phawk nawn lo. Inn lam a i om lai i siman keng, i siman teng, i siman keng khempeuh koi lam tung ta. Hih lai-a i sumsan teng khempeuh pen i Kawlgam ah zek leng ci-a a pai i ve maw? Kawl a vokno puak a ci khat om ahi ve maw? I khanglui tangthu ah Kawl a vokno ka puak kha ci, vokno khat Kawl a pua hi na. Khamtung gam tun, Zogam tun. Zogam a tun ciang Kawl a vokno pua in. Nunggui maiguite pia in, kawlkaite balte pia in, ka vokno hong khang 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 khang. Hi cia pha cin, i gei a teng khawng cia, nawn mang se bang ciam, neu lai a ciam ding nai ve. I gei a naupang i lawm i kawlkate tu khawng ngai ci le. Ka Kawl a vokno pua kon gen dia ci. Gen sin aw le ci. Ken va Kawl a vokno pua in hi cia khawng pha in a. Inn ka tun tak ciang a kawlkai khawng, bal khawng, an lim lo lo ka pia le. Hong khang khang, hong khang khang, hong khang khang, hong khang khang, hi cia pha cin, i lawmte teng nawt pai mang hi ve maw. Bang dan dia, i Kawlgam a i om lai in a, Kawl a vokno puak bang dan dia, Malaysia a sum zong le, khang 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 ding hi cia pha ding i sak le. Kawl a i vokno puak pen, kiam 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 pen, bei mang mawk ahi ve. I kawlkaite i balte thang ngah tha pe zo kha lo kha ding ahi ve maw. Tua i lungsim a ki-uk zo lo hi ve. Tua teng ngimna nei lo. Na khat peuhpeuh aim and object ci a Mangte in a gen tawntung pen ngimna i neih kei le bangmah kihong mian lo hi. Kumpi nasemte lakah a piada pa le thana mu pa a khasum van le lei a kikhai ahi ve. Piadate i cih pen a ngiam penpen khasum ahi ve. Thana mu i cih pen muandok za ciang bang hi pa i takte za a za lian ahi ve. A kilakah za tampi om ahi ve. A hiang khat veivei thana mu pan piada pa tung sum lei tawi thei hi. A nuam pah diam? Ngaihsun le hau cin. I sawltak pa kiangah sum lei tawi cin khawng pen a nuam khol lo ding. Tu pen siman keng nei lo. Aw, aim and object, ngimna le tupna kinei lo. Lungsim ki-uk zo lo. Tua pen sum a nei zongah lungsim ki-uk zo lo ei teh. Nek thei a lim ding khat lampi a pai, nek thei ding, lampi a pai, lampi a lim ding khat mu le ne. A pa mah khat mu le ne le, a hi zong na lim tuak ve ci. A pa mah khat na lim tuak sia ci. Ciamkoi, ciamkoi nuam in tu teng tawh. Theih lo kala neih le lam teng bei. Tua man tu pen stewardship i siam lo man hi ci. I nih i phawk ding dei in. Tua man in a, Topa na hih stewardship i zawh nading a, i nuntakna a nuam ahi thei nading, Pasian deihna bang i nuntak thei nading a, Topa na galhiam hong pia hi ve. Pasian pen na khempeuh kicing ding a na na koih khin hi ve. Hih stewardship ah hong deih gawh galte na hong suksiat zawh loh nading a, i kidal nading, i do nading hi lo, i dal nading a galhiam hong pia. Nung i lesson sungah om in a, Kha Siangtho galhiam ci mai ding hiam? Khatna bang hiam? Upna lum. Ritte bang teng hiam? Upna lum tawi in ci, ci khawng. Tuate thuman, thutak kong ga. Tuate, hi ke, thuman, thutak kong ga, tuate thuman om da. Thuman le thutak khense i Lai Siangtho sungah. Thutak kong gak le thuman om da ci. Tua khit takteh lungdamna thuhilh nading a i pai nading a kithawi a kigingsa i om nading a khedap ci hi ve. Tuate hotkhiatna sik lukhu. Tua khit takteh Kha Siangtho namsau. I galdal nading a a thupi penpen bel Kha Siangtho namsau hi maw, i muan pen hi. Tua khit takteh Kha Siangtho huhna tawh, Kha Siangtho neihna tawh, Kha Siangtho i panpihna tawh thungetna. Tua pen i stewardship i nasepna i gal hiam cih pen tua teng hi ci-in ah i phawk ding hi hang. Tua man tu-in ah gualzawhna i lakna tawh kisai in ah Pasian in ah bangci ciang kum 3 sung tawntung i kalsuannate bangci ciang gualzawhpih a hiam ci-in ah ngaihsun kik leh, den a Elder pa i hon pulak teng khempeuh i et tung takteh 2009 December kha 12 ni-in ah hih lai-ah mi a na kikhawm 18 te, mi 18 tawh na kipan hi. Tua leh 18 a cih pen ei teng lak a hih gual nih khawng tak ciah hi bek ding maw. Tuni-in Topa in ah mi bangzah behlap a hiam cih khat. Tuni-a kikhawm teng bekbek pen i pawlpi din a kipanin en to leh mi 18 pan biakinn dim a zabal. Tua pen tuni-a kikhawm teng ahi ve. Ahi hang Isaiah in ah den a Elder pan cih mah bang a zang a ba bang Isaiah in ah gamdang paisa teng tawh tuaktuak kha lehang zong 400 kim bang bel cian lai ding ahi ve. Hih teng khempeuh i et takteh kum 3 sungah i khantohna Topa in hong pina a kilangna na hi. Ahi hang en thei lo. Thei kha sia lo, tuni hong kipulak kei le kuan thei peuhmah ding a. Kuan tuni hong kan tantan sia ding. Ei dong hih Jubilee bawl ni tak cia kan phing hi a. I kan tak tawh, oh, mi hong, mi Topa hoihna kilang hi ve. Lamdang si kici hi. Den in ah Lai Siangtho simna, Lai Siangtho simna lam pai ni in ah. Tua ciangin ah Samuel in ah suangtum khat la-in ci, Mizpah le Jeshanah kikal ah phut a, a min Ebenezer phuak hi ci. Suangtumpi khat na phut ahi ve. I pu i pate in zong zawhna khat peuhpeuh neih takteh mualsuang na na phut ahi ve. Tua mualsuang tungah lai na gelh in ah, lim na suai in ah, tuate pen amau in hi ta leh maisang a hong pai lai ding khangthak tu le tate in ah, i pu i pate hun lai-in hih ci ciang gualzawhna na la maw, hih bang na na sem maw ci-a muh theih, lawn theih ding a a na bawl na na hi. Tua mah bangin tuni-in en zong Mizpah le Jeshanah kal a cih tak a bel bang kal hi ding hiam en thei kei hang in ah, hih Malaysia Kawlgam le US kikal cih ding mai lo dia. Ai dia. Kawlgam le US kikal Malaysia zawhna mualsuang Ebenezer magazine a phut hi ve le, halleluiah. Amen. Kawlgam le US kikal Malaysia ah Mizpah le Jeshanah kikal ah tanglai in ah Israel ten Ebenezer suangpi khat, suangtum khat na phut. En zong US gam le Kawlgam kikal Malaysia gualzawhna suang, gualzawhna mualsuang Ebenezer magazine a phut hi hang ci-in ah i phawk ding na deih ing. Topa galdo dan, den in ah i gal hiam ding teng, i gal kidal na ding teng gen hi. Tua Topa galdo dan tawh kisai tawm en sung nuam hang. Galdo dan tawh kisai in ah Israel mite i galdo dan, Pasian in a ompih dan i et takteh, Israel mite pen Egypt gam pan hong tai kha in ah gal hau cih tak a hau ahi ve. Lamkal ah gal khat khit khat galdo uh hi. A gal lelhtak penpen uh bel Philistia te, Syria te, kua teng ahi a. A diakdiak in ah Philistia te le Syria te tawh kinak dom pha deuh ahi ve. Kinak dom mahmah in ah, ni khat ni tak ciangin ah Syria te in ah Israel mite do dingin a kithawi uh hi ci. Pen ci le tu hun laitakin ah kamsangpa pen Elisha a kici kamsangpa khat na om in ah Israel mite lakah. Elisha pen Elijah i nungzuipa hi in ah, Elijah i tung panin aman tan, ci ni, talent, kamsan theihna talent, vangliatna, na lamdang bawl theihna vangliatna talent pen Elijah tung panin a ngah ahi ve. A ngah hi in ah hih Elijah kamsangpa a vantungah a lentoh khit takteh ama za lai in ah Elisha kamsangpa hong om hi. Hih Elisha kamsangpa hong om laitakin ama tungtawn in ah Elisha pen a lamdangpi khat hi in ah, misi nangawn a thosak thei pa khat ahi ve. Ama vangliatna, Pasian vangliatna piakna. Tua leh ni khat ni takteh Syria galkapte na, Syria kumpipa na Israel gam do sawm hi ci. Do a sawm tak ciang a galkapte tawh le a nasemte tawh kikum in a thu kigen. Israel gam va do dih hi hang in a, hih lam tawn in a do ni ei, hih ci pai ni ei ci a, a do dan dih a lampi dih gel uh. Tua gel teng khempeuh Israel kumpipan thei mang mawk hi. Thei mang ahih tak ciang a cih na mel dih thei lo. Mun khat a pai dih ci leh Israel kumpipa na na buksan, na na taisan. Hih a om ei ci leh, hih a lai om ahih tak ciang del ni ei ci leh mun dang na na tung zel. Kithei zo peuhmah lo, man zo peuhmah lo. A sawtnate Syria kumpipa heh lua, a nasemte kiangah, note lakah Israel-te lamah a pang om uh teh manlang gen lo dih ni uam ci. A cih leh Syria-te lak pan khat pan bang ci hiam, kumpipa, Topa aw, Israel-te lamah ko a pang a om hi lo hi ung. Israel-te lakah Pasian mi a kici Elisha ci om hi. Hih Elisha pen mah hi mahmah lo. Na inn khan sung na lupna tungah na thugen nangawn, a taktak ci leh na puan nuai thu nangawn ci leh maw, na nupa uh na kithu kikup nangawn uh thei zen hi viau. Tua teng khempeuh Israel kumpipa tungah gen ahih tak ciangah, ei hi la kuan ni ci leh amah na na gen khol, i pai na ni thei khol. Tui zaw hi a cih takteh, i mawng maw ci-in ah Syria kumpipa in zong, tua hi leh hih mipa koi ah om ding hia? Hih mipa peuhmah ka thah zawh nadingin a hanciam ni. Va zong un, ci hi ve. A cih takteh, aw kumpipa aw, hih Elisha pen Dothan ah om hi. Dothan ah om ahih in ah, amah tu lai-ah om ahih manin ah, nang na deih bangin nang bawl hi hi teh. A cih teh kumpipa in, manlangin va pai un. Hih Dothan ah Elisha pen tuni-in ah ama ngawng, a lu tung, a liangko tung a ngawng peuhmah ka ban tantak kei a leh Pasian in kian zak kei. Ci zen ahi ve, amah le amah kiciam ve. A cih takteh hih kumpipa zong in nasemte sawl in ah, a sawl leh a tu nangawn Elisha in na thei ta lai lai. A lawmte tawh Elisha pen meeting bawl ci ni, thu kikum a tukhawm ding leng, Syria kumpipa in sawltak pa hong pai cih pen a kuan a gen lai lo. Amau thu kikup laitak a, hih kumpi gilo pa hong kei thah ding sawm in, tu na hong pai in ah, mi khat hong pai in ci-in ah, hih pa hong tun tak ciangin ah, kongkhak diktakin ah na khak ngol la, len cip hong peuhmah lo hi ci mawk ahi ve. Hong peuhmah lo hi. Tua khit tak ciangin ah, ama nungah ama kumpipa a khe ging za hi. Ci zen ahi ve, a khe ging khawng man na galgap hi. A bil a pil dan maw. A khe ging za hi. Tua ahih manin ah hih pa peuhmah peuh za lo hi. A khak kong lutsak lo hi, ci ahi hi. Hi na hih laitak a i et takteh Elisha pen Pasian mipa kici, kamsangpa kici. Hih kamsangpa i hangin ah Israel mite in ah gualzawhna a la hi. Pasian i gualzawh laksak dan pen a lamdangpi khat ahi. Gualzawhna amah a la hi. Tua hih laitak ah bang ci leuleu hiam cih leh tua Israel-te in ah hih bangin ah Pasian i ompihna tawh, Elisha tungtawn a Pasian ompihna tawh Israel mite pen Syria-te in ah tua bangin do in ah ahi hangin ah Topa in ah hihte phal peuhmah lo. Tua leh Syria kumpipa in tua hi peuhmah leh ci-in ah amah bek pai loin bang ci ta hiam cih leh a galkap honpi paisak ahi ve. Galkap honpi paisak in ah Elijah i omna Dothan pen um cih. A um cih takteh zingsang khat Elijah in, Elisha in a siampa tho zing tungah tho in a khuakhal leh mual ci khempeuh a galkapte le sakuang galkapte mu den dam. Amah zong a Topa kiang, Topa, bangci peuhmah hong hiam? En ve, i kim i pam ah gal ding hi lo maw? A cih leh Elisha in ah, lunghimawh peuhmah lo, Elisha in bang na ci a? Amaute sangin ei lama omte tamzaw hi, ci hi lian. Amaute sangin ah ei lama omte tamzaw hi, ci. Tua takteh Elisha in thu ngen. Elisha pen thungen pa hi mawk in ah thungetna tawh gualzawhna a la dih pa hi tak ciang, thungetna Kha Siangtho nei ahih manin thungetna tawh gualzawhna, ama gal hiam pen Kha Siangtho hi. Tua pen thu ngen in ah, Topa aw, hih ka mipa in ah hih kimkot a om ka galte a muh theih nading a mit honsak in, ci. A cih takteh Topa in a nasempa in mit honsak in a khuakhal leh Israel, Syria galkapte sangah a tamzaw Elisha a cing a kem vantung galkapte, Syria galkapte pen galkapte le sakol lengte ahi hi. Pasian vantung galkapte pen Elisha kimkot ah a omte kua hiam cih leh galkap, vantung galkapte le meikuang lengte ci den lo, meikuang sakol lengte ci. Meikuang sakol leng i koi takte dina sakol lengte tawh kibang thei nawn lo ve maw. Sakol leng, meikuang zakzak banga sakol leng peuhmah bel bang ci nawn hi. Tute na um ci, tute na kem hi ci pen a nasempa in a muh takteh lungmuang khamuang takin om hi. Tua leh hih laitak a Syria te na Israel mite do ding a hong pai na, tua hong pai takteh Pasian kiangah man Elisha in thu ngen. Syria galkapte hong lung ziahziah ta, hong pai ngeingai. Thu ngen ta. Topa, hih galte a mittaw na tawh vat mai ve ci hi, a mittawsak ve. Thu a nget pekpek tawh a vek uh a mit uh tawh. A mit uh tawh taktak amau pen a tawh pai na dih pen thei lo. Amau zon pen kua? Elisha. Elisha pai in a, hong pai vung, pai vung. Na zon mipa uh na muh nading hi lam hi kei, tu lam tawh kei vung, tu lam dih kei, hong pai vung, keimah nung zui vung. Na zon mipa uh keimah in paipih leng mu dih hi uh ci ci. A zon mipa bel amah ahi leng uh. A galteng khempeuh mittaw a paipihpih, paipihpih in a Samaria khuapi tun. Samaria khua sungah tun takteh, nun bel hi lai tun ngawng ngawng ngei, kei omna mun hi mawk ahih takteh ci. Pasian kiang thu ngen kei, Topa, amaute mit, a mit un khua mu kik thei dingin khua a mitte vaksak o, a ci. Khua mu ta. Khua mu tak ciangin Samaria khuapi sung leng a zonpa uh Elisha a gei a. Hih thu kumpipa, Israel kumpipa a theih takteh, heh lua in a hih teng pek mah bang ci ci ci. Hai, hihte ka that maimang dia. Ka that dia. A koi dia a dia. Elisha in a, that lo ve. Namsat le teipi tawh na mat gal sa lo. Ci le le le. Amau le pawlta na man kilem pha lo maw. Ai ang tu lai na ka Israel kumpipa Pasian thu um lo maw kai ciang. Nang na hiamte tawh na namsaute na teite tawh na tawh na mat sa lo. That lo thamin, that bek, that lo bek tham loin, hihte a Topa uh kiang a tun, a ciah theih nading a, amau ading an vak un la pawi limtakin bawlsak in ci mi. Ute naute, tuni-in ah hih thu ngaihsun le uh cin. I galte tua bangin Pasian in ah mittawtna hong ton zawhsak hen la hi leh, den a Israel kumpipa lungsim bel i vekin nei mai ve ni a mate. Mittaw ai takte a, ol ngei, ol ngei ci-in ah ngong teng an ngeng, an ngeng, ngeng zin lo ni a. Ahi a, Elisha tui la hih thei lo ding hi a. Kumpipa zong Elisha i thugen bangin ah, hih Syria galkapte khempeuh adingin ah pawi lianpi khat bawlin, pawi a bawlpih khit tak ciangin inn lam zuanin a Topa kiang uh, kumpipa kiang ciahsak hi. Hih pen Israel mite adingin ah Elisha i galdona hi. Thungetna tawh gualzo in ah Topa tungah gualzawhna pawi Jubilee a bawlpih. Tua bawlna a galte mahmah an vakpih pek in ah lungdam takin ciahsak a. Tua manin ah Syria te in ah Israel mite do kik ngam nawn lo hi ci. Thauvui thaudang tawh kikap in ah lel leh, tua i lel hangin khatvei kuan kik leng do zo ding a ci ding ahi ve maw. Ahi hang tu-in ah Pasian i zia tawh Elisha in ah Syria te a zawh hithiat hang Syria te thangpai ngam vet lo ve. Hih pa bel Pasian mi mawk in ah i va do kik zong tua bang man bawl zel pek leh gual lel a ci a lel ding te cin do ngam nawn vet lo in ah lai khipkhep uh hi ci. Hun khat takte a kumpipa uh hong kilaih. Kumpipa hong kilaih in ah a dang kumpi hong pian leuleu takte Syria te in ah Israel gam pen hong um cih leuleu ahi ve. Kumpipa hong kilaih ahih tak ciangin hong um cih in ah a gam sung teng a kum tua pan a Israel te Syria galkap in um cih bikbek. Kuamah Israel mite a pusuak ngam khat beek om lo. Pusuak thei lo, sum zong thei lo ahih takte a neihsa teng uh la bei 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 in ah kialpi tung mawk ahi ve Israel te lakah. Kialpheu tun takteh a kumpipa bang lunghimawh peuhmah hi. Kul tungah pai hi ci kumpipa. Israel-te kumpipa. Kul tungah pai hi a, Thiata lamsia va pai laitak a, numei khat in ah, "Kumpipa aw, hehpih in, hehpih in, ken hui," ci. Kumpipa in ah, "Ken nang bangci huh peuhmah ding ka hia? Na gialgial le zong ken an a nei lai lo a, bang a nei lai lo a," ci mawk ei. Kumpipa nangawn in a om nawn lo hi mawk ei ve. "Ken bang pia peuhmah ding. Tua leh nang kua na hia le?" ci. Kumpipa, "Kei pen maw, an duh gialgial a kiom ahih takteh, zan a, ka lawmnu kiang, ka lawmnu in ah, 'Lawm aw, tuni nang ta go ni in ah, na ta ne ni. Zing ciangin ah kei ta go ni in ah, tu pen ne khawm leuleu ni,' ci. Kial lua hi ta. Nek ding om nawn lo e ci, a tate uh nek a sawm hi ta ci nai ci. Israel-te gam ah kial a tun ta. Tua cih takteh kei zong, kei ta go in ah zanin ka ta uh ka ne uh a. Tuni ama ta go dia ka cih uh leh, a ta na na sel hi. Kumpipa, bangci ding ka hiam? A cih takteh kumpipa pen heh lua. Heh lua peuhmah in bang ci hiam cih leh, hih peuhmah pen kamsangpa Elisha, Pasian mipa hang hi, ci-in ah hih pa pen thah sawm. Thah sawm takteh delh ta in ah, a delh ciangin Elisha pen Pasian mi mawk ei, tua mah Pasian in suahtakna pia ci ni a tawh in ah. Ahi hang, tu laitak ah bang om hiam cih leh, a lamdang mahmah khat hong pia. Israel mite pen inn sung, a huang sungah kulkua peuhmah pai kha thei lo, an nek ding om nawn lo, tate ne hi ta. A tawpnate amau le amau kinek ding bek na sam thei ta hi ve maw. A tate sa ne ta, nek ding om lo ve. Sih sangin cin tate ne, tate ne khin le amau si veve ding hoi maw. Tua tak ciang tu laitak ah bang om hiam cih leh, kul kongpi ah miphak li om hi ci cin ciang. Tua leh miphak lite lah hong kikum. Tu laitakin ah Elisha kamsangpa in bang gen hiam cih leh, kam Pasian in amah thu pia in ah, zing ciangin ah tu bang hunin hih kul kongpi ah an kizuak ding a ci. Tu an pen an mangbuh vui law khat in ah sekel 1 man ding hi ci. Mangbuh vui a neu maw? A hamte law nih in ah sekel 1 man ding hi ci. Eng tu laitak ah amau kial tun laitak ah la i a lutang khat bekbek pen sekel 80 man ci ve. Tuate leng masiah ci a, a khat. Tua pen law khat in ah sekel 5 man ci ve. A tu nang lei ding om lo ve la. Tua manin ah Elisha in ah kamsanna ngah, Pasian tungah ngaihna. Hih zah kial a tun laitak ah a zing teh, zing ciang tu bang hunin hih lai kul kong ah an neu law khat in sekel 1. An neu mangbuh ham in ah sekel 1, mangbuh ham law nih in ah sekel 1 man ding ci mia. A cih leh kumpipa i khut kingakna pa kong cing a om hi, tu pa in ah vantung ah Pasian in ah vantung kongkhak neute hong a, hong pia suk ding ei, liang kei bua le hong pia suk phial zong ei, tua na cih zan an kizuak ngei lo ding, piang thei vet kei teh ci maw, nial. Elisha i thusuak pen nial. A nial teh Elisha in bang ci, um lo na hih manin na mit in na mu ding a, ahi hang na ne kha kei ding hi, ci suk ci. Tua kawmkal le miphakte tawh hihte kisai peuhmah lo, miphakte thu zong kigen peuhmah lo. Ahi hang miphakte pen kul kongpi a om ahih tak ciangin Syria te lamah pai sawm tum maw. Miphakte, miphak lite hong kikum. Tuna i gam sungah kial tung. I gam sung kul sungah lut leng la nek ding om lo, si ding. Hih lai-ah kul kongpi ah tutu leng la nek ding om lo, si ding. Si ding veve, bang pai zong Syria te i kiahphual la va pai ni na. Syria te nun na thah le long la, hih lai-ah om leng la si veve ding ei teh, phamawh kei, that ta hi. A zenzen in Syria te an nek lo ding pia kha leh gilva a ciah thei ding, om thei ding takte. Si le si, pai ni. Hih lam liang zong si veve, hih le te pai ni ci. Ahi te zong Pasian thupiak mai le ve a, hih miphak lite. Hong lui lai-a, vahui pen thang a awk in. Ngawng ta le ta, khau ta le ta, cia kitom gawp a, kipek gawp a ci bang dan kei ka. Hih miphakte zong i si le i si, Syria te kia pai ni ci. A va pai uh leh Pasian in ah Israel mite theih loh kala miphak 450 Syria galkapte a kihtak mahmah uh. Kumpipa nangawn in a nek tui lo ding ngah nawn lo, nei nawn lo a, a tate nangawn uh a na a nek hun laitak zong pusuak ngam lo. Kul puak peuhmah pai kha ngam lo a om laitak a, miphak lite Syria galkap, Syria te in giah phual a va pai. Amah miphak lite pai lengleng, miphak lite bel hi lawnglawng phet ding maw. Va pai lengleng a ahih pen Pasian in na lamdang tak bawl in a, miphakte i pai pen sakol gal ka a thuang a thuang a tu le ei pau in ci le maw. A thuang a thuang a pai a sakol gal ka te sakol khe khat a ging zuahzuah bang dan a Syria te zasak bawl hi ve Pasian. Miphakte pai a zak takte Syria te pen lau lua kisa. A kalote la khih cip a sakolte a late kikhih bikbek a tu ciak koih. A um a belte a an huan sa teng khempeuh la tu ciak koih. A nik a puan zong manman lo a pai cin tai lau cin a ta lau a tai. Tai dik tham lo a lampi a tai na ua. A vante a puan siling teng teng hong kial suai. Tawm kik ngam lo zah dong a lau cin a puan in lei pen ma. Tung phak a hat ta. Miphakte khe ging a hang hi ta zen a hi. Syria galkapte khempeuh ia phone lo sia tai dik dik. Amau zong miphak li teng zong tu, ia phone a tun takte. A khua khat khat tu le kuamah om lo. Inn sungah va lut, amau zong mi tampi tak an ngawl i khong ai cianga an mah ne masa. Tua teng ne pan a deih teng uh la mun khat a sel. Sel hi pah ma la me zuah tu hi ve pa. Hi teng pen ong amau ong pai kik kha zenzen le a muh nawn lo ding hi teng. Sel, ci dan sel, la la, sel, sel. Inn khat pan inn khat pai. A sawtna te bang ciam cin le. Pasian men amau hi le. Inn pawl hai tak ve hong. Pasian in dan ti den te. Hi thu hi kumpipa in lo hi di. Ciang thu hi phawk kha lai lo. Hi phawk kha tak te ma long pai kik kina. Kongpi a kongcingte kiangah Syria te kia pawl ka pai uh leh kuamah om nawn kei. Kuamah khat om nawn lo hi. A late, a sakolte, a neihsa lamsa, a bukte khempeuh ahi bangin om. A mi om kei. Bang ci hiam? A cih takteh kongcingte zong kumpipa kiang uh kei. Kumpipa zong tua leh va pai uh leh, te pan hi. Ci peuhmah lo hi. I Syria te pen in an galkhenna hi. Bangbang ahi zongin ah mi 20 in ah amau in ah Israel mite hong pusuak ding ah, i giahphual hong pai ding ah, hong pai tak ciangah ei Israel mite hing mat ding ah a kulh sungah lut ding, a gam uh va luah ding ci a hon buk hi ding hi ci lai lai. Tua tak ciang amau mi 20 in ah paisak. A paisak uh leh mi 20 te a va pai tak teh a laisai. Miphakte gen bang man lua ei. Jordan gun dong ka va den uh leh a giahphual bek hi lo. Jordan gun dong ka va den uh leh lamkim lampam ah zong a na nawt siatte uh tam peuhmah in pak zizai ci zen ei. A lau a tai dan. Miphak li kik ta tai ci ta tai zen ei. Jordan gun dong tai suak a gam a ciah kik hi ta ding. Tua pen kua hang ahi a le? Pasian hang hi. Halleluiah. Amen. Ute naute tuni in ah i theih loh kalin Israel mite theih loh kala Pasian in a gal simsak ahi ve. Halleluiah. Amen. Miphakte kuan gal simin sawl ahi a? Israel mite in Syria te galkapte do ding hi leh hih miphak lite a phawk kha ding a? Phawk kha hi lo ding hi ve. Miphak lite gal do ding khawng bel nei dah khuai bek ahi ve. Ahi hang Pasian in kuamah thusim lo miphak li nangawn pen galdona zangin ah Israel mite theih loh kalin gal na zo hi. Tuni in ah gualzawhna pawi i do i bawl pen bang hanga bawl hi a? Khat ciat khat ciat kidong leng ken gualzawhna ka ngah nading kua bangmah ka sep om kei leng ci tek lo ding a mate. Mani ei sep loh in Topa in sepsak ahih manin a gualzo ding hi hang. Halleluiah. Topa in sepsak ahi. Topa in sepsak kei leh bang cih lo a gualzo ding hi. Tua ka gen hi bang kizia laibu. Saya va a pen a bu 300 bek bawl zo ngei, a dang a tung sia sum ding hat hat kei ngei. Topa in ah no 300 bek kicing ken cia, 400 le 400 val bang na neih kei lei thei ken teh ci hi ding ve. I laibu saya ten bu 400 le bu 20 na bawl lai khat pong. Halleluiah. Bu 120 sungah a ngaihsiam hi. Topa i theih loh kal in ah tuni mahmah a gualzawhna pawi bawl a Mizpah le Jeshanah kikal a Ebenezer suangtum tawh a kibang ahi. Kawlgam le US kilak a Malaysia gualzawhna pawi i bawl ni in ah teci i lah theih nading Topa i magazine tungah kilangsak hi. Halleluiah. Topa na bawlsak hi le na sawr i khuai. A taktak ci lam amah a bawl khial ahi ve. A khialsak zong Pasian mah hi ve. Eite lamah Topa om ahih manin ei a ding Topa hoih hi. Ei a ding Topa in dosak hi. Topa dona in gal zo hi hang. Gualzo taktakte hi hang. Halleluiah. Topa minthanna in hang ta hen. Topa gal dona lamdang lua. Israel mite kihtak lian bel a lei Philistine te. Tua pen a gen pen Syria te. Philistine te a do ni laitakin ah hih Israel mite pen tanglai ci leng thukham singkuang tawh a pai kawikawi uh ahi ve. A thukham singkuang uh pen amah mun khat ah koih in ah a nawtsiat uh sawt ta. A nawtsiat sawt takte thukham singkuang pen tun lai in ah thukham singkuang a ci pen Pasian ompihna hi a kilatna ahi ve tanglai in ah. Thukham singkuang omna munmun biakbuk sungah bang thukham singkuang a kikoih ngiat. Siampite in zawng a paina khempeuh a puak uh Pasian ompihna ahi ve. Jordan gun kan ta leh, Santuipi kan ta leh thukham singkuang mah tawh Pasian ompihna a kilang ahi ve. Tua thukham singkuang i a sin pen hehpihna tokhum ahi ve. Tua manin thukham i cih leh hehpihna pen ung a na bang ahi ve. Thukham singkuang sungah thukham om a, a thukham singkuang i a sin pen hehpihna tokhum hi a, Pasian tutphah ahi ve. Vantung mi nih na kha zak a a liah hi a. Pasian ompihna koi ah hong kilang hiam cih leh tua thukham singkuang i sin hehpihna tokhum tungah meilom bangah Pasian ompihna pen a kilang. Meilom a om kei leh Pasian ompih lo, Pasian taisan. Meilom a om leh Pasian ompih. Amaute lakah kihel cihna ahi. Tua manin thukham singkuang tawh kikhen uh teh a nung leng peuhmah hi. Bang hanga thukham singkuang tawh kikhen hiam cih leh maw, Pasian um nawn lo. Gamdang mite Pasian bia. A biak takteh tu laitak a kamsang pen Samuel ahi. Samuel in bang ci hiam cih leh Samuel Mizpah a cihna munah Israel mi khempeuh kaikhawm hi ci. Tu-in ah thukham singkuang tawh kikhen sawt ta hi, i lungleng ta hi ci-a Israel mite in ah gen in ah, kamsangpa Samuel in kote in thu hong ngetsak hi ci hi. Ci teh kamsangpa in mi teng kaikhawm hi. Tuni-in ah no adingin ah thu hong ngetsak hi. A yang thu ka nget ma thu hong ngen ni. Note in ah pasian dangte bel nawn lo in ah pasian dangte khempeuh paikhia in a nungta Pasian na biak ngeingei nak uh leh Topa in i kihtak mahmah, i lelhtak mahmah Filistia te pen Topa in nungsak ding hi. Kamciam pia hi. Tua ci khit takteh Samuel in ah tuuno nawi ni lai khat gop in ah tua pen mei-a hal tum in ah thu ngen. Thu nget takteh ama mi hi Mizpah ah Israel mite kikaikhawm hi ci. Filistia te a zakte a do bia hong pai pah lian mawk hi. Hong pai tak ciangin Samuel in tua biakpiakna la na nei si hi takteh bang ci ta hiam cih leh Samuel in Filistia te hong tung ziahziah ta, do ding ta. Israel mite tang ngam peuhmah lo. Dai khipkhep. Zong na ngam ngam lo liang lau lua. Lel ding hi mawk ei te kihta lua. Samuel Pasian kiang thu ngen hi. Topa aw, nangmah nungta Pasian na hih manin ah tuni a kipan Israel mite in ah milim pasian teng khempeuh koih kha in nangmah hong bia hi uh. Tua ahih manin hih Filistia te khut sung panin suahtakna pia ta in ci a nget takteh Pasian galdo dan pen a nam tuamtuam lamdang ka sak. Aw, nakpi taka a ging he ha. Ci bang dan hi a maw. Bang aw hiam, zen diam thei lo. Tua khat gingsak pen pan mawk kong in ah. Tua teng a zak takteh Filistia te pen lau lua kisa. Meitei liang a tai ci maw, me nei kei lo thei lo. Tai ci na mau le mau kithat mang lo. Tu hun cia Israel mite a dena pau ngam lo napi na. Hu cia ka oging pi khat a kina. Israel mi, Filistia te a leh tai takteh. Zum ta nge a ngei ci pung mong in nung nil ngei ngei din. Pakhat wa pin ce ve. Tu tung bel thatsak ei Pasian in. Den in bel Assyria te bel thatsak lo mai maw. Kamsangpa Elisha hun lai. Samuel in te bel thatsak mai. Pasian do dan ka tuamtuam. Tua manin Samuel in thu a nget manin a lelhtak uh Philistine i cihte pen Goliath, Goliath in minamte hi ve. Tute pen Pasian in a hong hingpih khat tawh do zakzia in zo mang ahi. Israel mite khut le khe tat kul lo. A kisam nawn lote tang hi bekin maw. A zawh khitte tang ahi ve maw. A do lai ding a tang lo. Tua pen Pasian in a Israel mite gal a na dona, a na hihsakna, a na zawhsakna, amau sep ma in a Topa'n zawhpih khin hi. Tunin zong i Malaysia Seventh Day Adventist pawlpi in a hih lai-ah kum i din zawh kum 3 sungah ei dona bangmah, ei gamtatna, ei hatna om kei. Topa zawhsa i a nungah a gamtang tangte bek hi hang. Halleluiah. Tua manin hih kum 3 gualzawhna, lungdam kohna pawi a Topa gualzawhna hi a, galdona in Topa hi. Halleluiah. Gupkhiatna in Topa hi. Halleluiah. Galdona cih pen mihing tha tawh kido zo lo. Topa ai. Israel mite Pasian a muante gal zo that. Muang kei leh lel lel ei. Ci le sa in galdona pen kithei lo. Tua pen galdona in Topa hi. Gupkhiatna in Topa hi. Nuntakna in Topa hi. Halleluiah. Tunin ute naute, Topa in gualzawhpih kum 3 sung i nasepnate ei sep khat pen om lo hi. I theih zong om lo hi. Kum 3 sung nasep bang hi a cih khat ciat kidong le i gen hi tawm pek mah hi. Mi gensiat khawng thei bilbel hi kei buang le. I sep om lo ahi ve, bangmah i sep om lo. Ahi a, tulaitakin a Malaysia gamah i om pen Topa'n kep dan le liah dan bangzah thupi sa ka hiam cih leh, Pasian in a i galpa hi Satan mahmah hi ta leh, i galpa hi en man thei, i gal taktak hi sa piang en man thei, palikte ahi zongin, relate ahi zongin, lelate maw, lelate ahi zongin, ahih kei leh lauaka hi a na nei khat peuhpeuh tawh, ahih kei leh damiahte, khuasung i vah khawngte kinawk kha liang ni ve hang. Kinawk kha liang ni ve. Ahi hang hong kiman lo maw. Bang hang hi dei a? Den in a i gen, Elisha kamsangpa that nuam in a Syria galkap honpi hong pai a, Elisha kiang hong tun teh bang ci? Mu lo maw kai ni. Pasian a mit tawh sak zia mu lo. Hong pan kum teh koi teh thai lengleng in a Samaria khuapi tun ziau lele ve a galpa. Ei zong tunin khuasung khawng i pai teh, an man ding khawng teh i mai-ah kituak ding zen ve a, ngaw zong kinawk kha kha ding ve a, zong kinawk kha phial ding e, en man ding teh tawh. Ahi hang Pasian in a mit tawh sak ziau ahih manin mu thei lo hi. Halleluiah. Tua manin an man lo hi lel hi. Khuasung ka vah leh lawmten va leng tam peuhmah ci a, kei hong ka va vah veve leh kangphatna tawh suakta bilbel in bangmah het ken. Ci mawkmawk hi ven, kangphatna ci tawh ci. Zomite pa khat bel het lo maw, kangphatna. Pasian huhna tawh ci dei ve maw. Pasian hong dalna in nang kangphatna hi lo ve ve. Ei kang cih bang zong, bang kang zong nei pheupheu maw, pong dei a mate. I kang i cih zong tua zah dong a galte mat zawh lo, zah dong ding kang cih bel om tuan khol lo dei ve. A taktak kang i cih pen i pau hi. Pasian i theih mah i kammalte hi. Tu hun teh kang phatak ing ei cih ding lo in, tua phatak ing ei, Topa'n thupha pia tak ei i cih ding ei ve maw. Kangpha ci pong lo. Pasian thupha ding a kici khempeuh pen in kangpha, kangphat tawh laihsak lai hang hi ve. Pasian thu i um ma in kangpha i cih zongin, tun i um khit takteh kangpha cih peuhmah i zat sang Topa thupha a ci thei ding Topa thupha pia ta hen. Tua manin eimau mahmah zong tu laitaka i dinmun i et takteh, tanglai-a Syria-te khut sung pana Israel mite a suaktasak i Pasian, a galte a mittawsak Pasian in tunin zong i galte, en man theite, Satan mahmah Pasian in mittawsak thei lo a. Ei tawh i kituah laitak a mit uh tawle lai ve. Tawle laitak ten mu lo ve, ei a suakta hi. A kangpha lo in Pasian a hutna hi. Tua mah bangin ah ei do zawh ding ei pek mah lo i galte pen Pasian in ah miphakte peuh zang ziau in ah na na dosak. Tua tungah in Pasian sepna tungtawn a gualzawhna pawi a kang hi. Tunin Yang pai siate bangin lo, a nung SDA te ni kum 3 lungdam kohna na nei uh bang hiam, na lungdam na nei uh. Na sep uh lak kul un theihpih mahmah kei ve uh ci ding ei ve. Ahi mah ei ve, sep ding la ding zong lo ve. Ahi ta zong a tuni ciang i nisim nuntakna Topa na nek le dawn ding pia, inn le lo pia, hih Malaysia gam sungah ei leltak, Malaysia te tawh kibang lian ah an kuan ke um khawm, inn sung khat ah om khawm in, ei bang inn tek sak nuam zaw lai in amau bang bok khial khamtan, bokpi kun ngak suan kha a ci dan a, Zo pau nak a. I Malaysia te ua tuan cil nuam zen ve ang maw. No, no, na kihem phot ve ua ci. Nidang lai na lo bu khat ah la a pau thei lai in teh lut hi. Bua cu ti taka zui na lai in zong a lo bu neipa pen inn sungah na lo bu sungah om. Buk neipa aw, na hehpihna tawh na buk sung bu sak ve ci. A buk sung na bu le te kei um na nem lo ni ve. Te le bang bang hi ta na hehpihna tawh. Ka lu bek bek, ka lu bek bek in bu sak aw. Te le na lu khum thei aw le ci. A lu khum thei. A lu bu ngak ngak sam maw. Lo neipa bang bang hi ta ka lu bek, ka ngawng ciang mahmah hi. Hi ciang mahmah. A ngawng la sa pen pan lai tak ciang. Na ci tangtang le la lut thei mai ve le ci. A lu lut, a ngawng lut. A lu neipa dia ve bangmah buai om nai lo ve maw. Amah a ngawng la sau le lin, neu le lin a, a buk tung ai ciah om dil le tu ding. Amah a nuai om thei lai le le ciang. Ka lau in. Lo neipa, ka lu bek hi lo in tu ka ngawng ciang nang luksak nuam mahmah ve. Bangbang hi leh, hi ka awm ciang hi, ka awm ciang bekbek lutsak ve ci leu le. Leu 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 in a awm ciang lu. Sawtna ciang bang ci hia? Ka pum ciang, ka gil ciang ci. A vek a lut in a lo neipa, buk neipa um na ni om na lo in tai kha hi ci hi. Tua bang dan keng mah hi om Malaysia. A ci la, Malaysia tawm te mahmah nong sak ve ua, ka lu ciang a ci hi. Tua nong sak in tua na, tua lut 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 in. Amau sang mah kin teng nong sak zaw in. Malaysia te bang kisak kha zen hi ve a maw. Pasian vangliatna hi tua te. Ahi a, hih gualzawhnate ah Topa hang hi ci a i lungdam ding hi na, mi tungah ei gualzawhna, Topa in ompihna pen mi a dia vangliat ahi lo ding pen thupi hi. Halleluiah. Ei gualzawhna, Topa in gualzawhpihna pen mi a dia vangik ahih leh sau vei kimang lo ding hi. Topa na kik ding hi. No kon hun manin hihte na, no belhte, no kon itte, guallelsak uh teh, simmawh ci ding hi. Tua manin ah i thupha, i gualzawhnate pen a kip tawntung ding i deih leh mite adingin ah vangik i hih khak loh ding, i kikep ding. Tua pen stewardship hi. I kikep ding pen thupi hi ci-in ah a takai phawk ding na deih hi hang. Ute naute, tuni-in i gen nop tampi tak om in ah, tua teng lakah Roma lian 8 a neu 31 ah, Pasian in eite lamsangah a om leh kua in eite langkhat ah pang zo diam? Halleluiah. Amen. Roma lian 1 a neu 31. Pasian in eite lamah a om limlim nak leh i langah kua pang zo ding hiam? Pasian eite lamah hong om lam i theih nadingin ah, Elisha kamsangpa in nasempa a mit kihon ma-in vantung mite mu thei lo. A mit a kihon khit teh vantung mite mu taktak nakpi takin lungdam hi. Tua mah bangin Topa in ah i kha mit hong honsak ta hen. I kha mit a kihon masiah Topa in gualzawhpih pen lungdam thei lo ding hi ve. Lau tawntung ni, patau tawntung ni, ei tha bek sa tawntung ni. Tua man kha mit a kihon ding pen thupi hi ci. Kha gal a do hiam eite na. Tua man i kha gal, i kha mit a kihon kei leh i gualzawhnate pen ei a kisa ding a, Pasian ompih lam kitel lo ding hi. Tua manin ah Peter masa lian 5 neu 8na sungah bang mu hiam cih leh, kipin kikem un ci, kipin kikem un. Kikepna tawh na ngak un. Bang hiam cih leh na galpa uh ahi dawimangpa in ah a hawk thei humpinelkai bangin kua mi ka ne diam ci-in ah zong kawikawi in om hi. Zong kawikawi in om hi. I galpa in ei zong kawikawi a om laitak a ei patau nai lo hi ve ang. I patau nai lohna pen bang hang hiam? I Topa i dik lua in ah Syria galkapte i mit a na tawtsak bangmah, i galte mit na tawtsak tapa hiam, kimu lo mawk ahih ciang en tu pen nuamsa in patau nai lo mawk hi. I Topa in lauhuai hi ve aw. Hihte ken ka na hihsa hi kei leh nong hih thei om lo ve. Lauhuai hi ve, na dinmun lauhuai hi ve. Hoihtakin na kikem ve un. Na galpa na hawk thei humpinelkai bang kua hi ding ka hiam ci-in zong kawikawi hi ve. Zong kawikawi hi ve. Hun na dal zel ka khi ve. Kha mit kihong taktak leh pen tua kitel ding hi. I kha mit a kihon ding pen thupi hi. Tua ahih manin ah ute naute tuni in ah humpinelkai bangah a hawk a, a zong Satan pen in ama hun tomcik khat bek om lai hi cih thei hi ci. Bang hun tomcik ahi a? Hih Satan pen vantung pan a hong kia ahih mah bangin ah vantung ah kah thei zel ahi. Pasian kiangah meeting va kah zel thei ahi. Koi ah kimu thei hiam cih leh Job tangthu sungah kimu thei. Vantung le leitung kawm in ah pai ziauziau thei ahi. Tun lai pen bang hun lai hiam cih leh Topa Jesu zong leitung hong pai nai lo. Vantungah mawhna kici la vantungah kipan ahi ve. Hoihna kici la vantungah kipan ahi ve maw. Piansakna la vantungah kipan ahi ve. Tua ciangah hih leitungah mawhna i cih zong vantung pan mah mawhna a om masak man a leitungah lawh ahi ve. Tua ahih manin ah Satan pen Topa Jesu hih leitung hong pai ma, vantungah kah kik ma, vantung biakbuk a siansuah masung teng Satan pen leitung le vantungah a ut bangah pai thei ahi ve. Pai thei. Bang hang hiam cih leh vantung zong ni ni ve. Vantung zong Satan ah ama ni ni ve. Ama gam hi lai. Leitung la ama gam, vantung la ama gam. Bang hun ciangin ah Satan vantung ah kah thei nawn lo hiam cih leh, pawl dang tuamtuam ten bang ci uh diam, Lai Siangtho siam ten bang ci uh diam cih thei keng in ah, Seventh Day Adventist ten ah 1844, 1844. Tukum in ah Topa Jesu pen siangtho pen mun ah lut in vantung biakbuk siansuah, Satan, Lucifer i mawhna khempeuh pen Jesu in ah singlamteh tungah a buak a sisan keng in ah, tua sisan tawh va pai in vantung biakbuk a va siansuah takteh vantung pen siangtho ta ahih manin tua kipan Satan lut thei nawn lo hi. Jehovah ten bel 1844 ta bang i ta khat ci. Seventh Day Adventist ten bel 1844 kum ci. Tua pen amah tuanna om ci ni maw, tuni in gen man lo ding te. Tu hun ciang a kipan pen Satan vantung ah kah thei nawn lo, lut khuan ngah nawn lo. Ahi zong leitung pen kisiansuah nai lo mawk ahih man leitung a uk Satan hi lai ahi, i haupa pen. Tua man i Satan i khut sungah a om i hih manin i dinmun pen a lauhuai petmah ahi ve. Kha lam refugee hi ve hang ua, taktak in ci hang maw. Taksa lam lo refugee hi na khol lo ve hang hi. Ei pen Malaysia tung teng pen Pasian hehpihna tawh i khualam khawng a, a ci thei sia deuh, lamsam nei sia deuh teng hi mawk hi ve. Lamsam nei a pai nuam lo bel tampi om sam in cin maw. Ahi hang lamsam nei lo a pai nuam tampi om ding ei te, tute a din pen ei bel lamsam a nei zote hi sa pih ciang a, a taktak ci leng kuaman na na za kei peuh leh refugee taktak bel ei sang om zaw lai ding le i gam i gam a maw. Ahi hang ei refugee hihna taktak pen Satan khut sungah om lian hi. A lauhuai dinmun hi. Tua manin hih Satan khut sungah i om sungin a hawk thei humpinelkai banga kua na nei kei hiam ci a zong, ama hun zong tomkha bek hun nei lai hi ci. Tun Jesu hong pai kik leh Satan ah a hun a bei ding ta ci ni ve. Tua pen amah Jesu hong pai nai peuhmah kei uh nuamsa lai kei ni lai, na na uk uk lai, na khemkhem lai phot ni hi. Hong pai nai peuhmah kei a na ci ci ding huai ve. Hong pai leh amah Satan pen a man lian ding huai ve. Tua mah hun tomno bek nei lai hi ci. Tua mah i galpa pen, galpa mawhna i a bulpipa, gitlohna i a bulpipa pen a hun tom hi cih thei ahih manin, hih hun tomno a neih sungin na nak sep mahmah ding cih. Tuni in ah, tuni in ah i kha mitte kihongsak in, kum 3 sung tawntung Topa lungkepna, lungdam kop ni in ah Topa hoihnate phawk a, ei theih loh kal ah Topa in gal hong dosak hi ta zen maw ci-in ah Topa tungah lungdam a ko thei tawntung ding Topa in thupha pia ta hen. Mailam i kalsuanna zongah Topa in hong kem lai ding. Tun Topa hoihna phawk hi teh, mailam ah pen Topa in kem zaw lai ding hi. Mai hong tung ding kumte ah zong Topa tungah lungdam a ko thei tawntung ding Topa in ah cidam, thahatna le pilna, ciamna, siamnate hong guan kim ciat ta hen. I vekpi na dingin ah thungetna khat nei nuam. Kum 3 cin Jubilee ah thungen khawm kei leng bang suak mawk ding hiam? Bemben no zong thungen nang mi lungdam ko nung bu tampi tak om ding hiam? I vekpi na lungsim suak taktakin ah thungen ding hiam? Thungen mai-in ah la tomno khat, Topa hoih hi, Topa lian hi a cih pen vekpi na sa in ah, tua khit takteh i vekpi man ah ki-ap in ah Topa kiangah thungen in ah, ei do loh, ei theih loh kal ah Topa in guak le lah gal hong dosak manin gualzote i hihna lungdam ko hi hang. I galten bangzah tan an susia nuam mah taleh Topa in a muh loh nading a mitna tawh sak ziau ahih manin ah, tua hangin a galte muh nawn lo i om manin, i suahtak manin lungdam ko ding hi hang. Topa hoih hi, Topa lian hi. Mai kum te ah a hoih zaw a pha zaw in ah ka nuntak theihna ding, ka nuntakna ten puahpha in ah hong zun inla Topa, hong hahsiang inla, nang deih bangin ah a deih thei ding, nang duh bang a duh thei ding, nang ut bang a ut thei ding, nang sep bang a sem zo ding ah, a sem nuam ding ah thupha nong piak kim ding leh, aw a beisa hun sung khempeuh nuamtak nong gualzawhpih na hang lungdam ko-in, Nazareth khuami ka Topa Jesu min suang tuite ngenin na khut siangtho sungah a thakin hong kiap hong sang vak leh Topa Pasian aw. Amen. Topa in a thupi ngei le guai lungdam ei. Lungte ka lungpak ka tungah kim ni. Kikhop man tak ciangin ah pawlpi in ah sun an bel hong hi nawn kei deuh ven cin, mate nitak an le sun an kigawm tan cin, nai 4 bang sam nuam tai ciangin ah, an ne lo in ah nong ciahsan lo ding uh. Na vekpi in ah ne kim tek ding ah, a ne kim khempeuh la AY hun ngak ding cih dan khat hi lo ding uh tawh. Tua dan in ah pawlpi in ah tuni hong vak ahih ciangin ah lungdam hang in ah, an ne kim ciang ni. Sa ne lo ta ding te talot sawm kivaikhak in tua ten zong na kan leh cih tua hong ka sak sawm pai ngei. Tu in ah lamakaite tung a piai te sak ni. Pasian, nangma hehpihna thupha, nangma ompihna hangin gualzawhna a la i Topa Jesuh Khazih tatkhiatna thupha ahi zongin, eite khempeuh leitungah galpa Satan i khut sungah i om laitakin, lauhuaina pawlpawl panin liandat ding le lamon makaih ding a, eite in huh Kha Siangtho i kipawlkhopna le kihotheihna ki-itna thupha in, tuni a Malaysia gam sunga Seventh Adventist Zomi pawlpite i kum 3 cin lungdam kohna a hong kihel, a neu pen pan a lian pen dong, a ham pen pan a moi pen dongin i Pa Pasian hehpihna thupha in a thakin hong tung ta hen. Amen. Nekna dingin ah IZCC siapa Sia Hau Ping in ah hehpih phatna hong neihsakna dingin ah. Tua i thungetna nei ni. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, tuni tu hun in ah nangma gualzawhnate musakna in ka nuam uh hi. Tuni in ah Topa hih tengah Pasian aw. Amen. Khangno teng kipei ziahziah maw le. An thuk tawh, a beh thuk tawh, tui tawh. Na a nung lamah ka khuk tawh le phuih te ci ding maw? Ya, mak sang sang. Ding pah ziahziah lo pa. I tha lai pang pai ni e wai khangno te ci teng kipei maw le wai. An lang thei thei. Dom la, dom la.